Ngudiang to, Nyai? Eh, ngudiang to? Aduh, yang nu ngaé gerakan né, Li. Gerakan apa? Tari rejang. Rejang apa? Yang ke lomba nawang. Aduh, nénén ngilang konsentrasi kan. Nah, ada perlombaan yang ke ngaé tarian baru. Judulné Rejang Ratu Sebanjar. Rejang Ratu Sebanjar, keneh nyainé rejang-rejang, nyanan kejang-kejang konyangan. Ih, kok kejang-kejang sih, Li? Eh, yang pang maan juara satu né nawang, Li. Dija ka lomba, Nyai? Yang? Tuh, ditu. Yang ke ngigal nyanan di duur pemuunné, Li. Nyai daging céléng, Nyai. Yén ngaé igel-igelan to, harus sesuai ajak tongosné, sing dadi ngawag, Nyai. Aduh, yang sing mikir kéto, yang penting maan nomor satu nawang, jak nyeponya sing gayang. Nyai to mengorbankan segalanya untuk mendapatkan juara to sing dadi. Patuh tekénang mlajah memantro, nyén bisa dadi memantro. Tetapi kan bisa kelawaning dadi. Nyai to. Tapi yang nak mula bisa, Li. Onyang nak nawang Nyai to bisa ngaé igel. Onyang, tetapi Nyai to dadi apa sing ditu ngigel di duur pemuun. Yén ditu Nyai ngigel to nak ngléak adané. Wis melu gonjreng, Nyai. Bahaya yén yang ditu ngigel kéto. Bahaya, Nyai. Nyanan yang kerauhan, nyanan ya bisa ya. Pasti bo Nyai kerauhan. Nyai to sing dadi ngawag demi mendapatkan juara. Terus sing dadi kéto. Jani petilesang iragané apa ané patut dadi gaé, tempat, gerakan, semua itu ada simbol-simbol neng sastra. Yén gerakan atau apa, ada madan mudra, itu adalah gerakan-gerakan daripada sastra. Ada gending juga, gending juga menyimbolkan ada sastra-sastranya. Nah, yang menentukan lagi adalah tempat. Tempat yang penting, iraga sing nawang itu dunia goib, ada apa, raga tanpa izin ada apa, kenehé luwung bisa dadi jelék. Gitu loh. Yang kan sing sampé kema pikirané, Li, keneh yang to pang maan nomor satu gén jo, pang viral kéto loh, Li. Nyai. Duh, yén sampé cara kéto yang buung gén Beli. Ngoyong do menggendem gaé Nyai nyanan salah, nyanan apa ben jani medsos itu énggal sajan. Nyanan dihujat sama orang-orang. Jani kéné, ané suba liwat, depang suba liwat, jangan saling menghujat. Itu sebagai apa, pengalaman iraga. Nah, pang bodo kéto, suud monto. Nyai magenep gaé, Nyai.